Estudio y estudio, pero el inglés simplemente no se me queda en la cabeza. Tengo buenos profesores, sigo a gente en YouTube que enseñan muy bien, pero por más que estudie y estudie, el inglés no se me queda en la cabeza. Y es una constante batalla que tú tienes. Por más que estudies, como que no te sale, no puedes hablar, no fluyes. Si te hablan, dice que hablan muy rápido, que no entienden. Bueno, mira, te voy a dar una estrategia que es la que hemos estado practicando por un buen tiempo ya. Y es esta, aprender inglés con música. Sí, así mismo. Vas a agarrar una canción, vas a buscar la letra y la vas a romper línea por línea. Y como ustedes ven aquí, miren. Esta es la canción, esta es la letra y esta es la versión original en inglés. Aquí está la pronunciación, como una persona que habla español debería leerlo. Y aquí está el significado, el cual es muy importante porque necesitas entender qué es lo que significa. Lo que vamos a hacer es eso, agarrar la canción, buscar la letra y romperla así, línea por línea. Yo le dije a ChatGPT que me la rompiera línea por línea, me hizo 3 columnas, tú puedes hacer lo mismo. Mira, y la música que vamos a estar practicando, con la que vamos a estar practicando hoy es esta. Aquí está el título de la canción, I Don't Need Perfect Moments. So, vamos a escuchar un poquito la música para ir entrando en sintonía, tú sabes, para ir fluyendo con ella. Y vamos después a practicar esta dinámica que te voy a ir explicando un poquito más. Pero primero vamos a escuchar la canción y después avanzamos un poco más con la dinámica. Aquí va. I used to wait for time, like love had to set the scene. Lights, silence, everything aligned just to mean something to me. But you show up in the ordinary, and it still feels like a dream. Like even in the chaos, you still make it easy to breathe. And I stopped trying to control it when I saw how good this goes when it's open. I don't need perfect moments with you. Ahí está la canción. Vieron qué bonita canción, que un ritmo bien suave, un R&B ahí romántico, ustedes saben. So eso es lo que vamos a hacer. Lo que vamos a hacer es que vamos a leer la letra, vamos a escuchar la canción y vamos a tratar de decirlo lo más parecido al artista. Pueden tratar hasta de cantarlo lo más parecido al artista para que tu pronunciación mejore. Trabajamos la audición cuando escuchamos y trabajamos nuestra lectura. Recuerden que para mejorar la escritura tienes que escribir la línea como ustedes ven aquí. Tienes que escribir esta palabra aquí al lado. La van practicando. You don't have to be perfect. So, tú lo escribes al lado o donde quiera que tenga un espacio para que vaya practicando tu escritura también. A la misma vez estamos practicando los 4 elementos que se necesitan a la hora de aprender el idioma, que es leer, escribir, escuchar y hablar. So, vamos a empezar con la primera línea. Repiten conmigo. Yeah. You don't have to be perfect. Vamos, dilo conmigo. You don't have to be perfect. Just real. Esa es la primera parte. Vamos a escucharlo como él lo dice. Vamos a prestar atención para que nuestra audición vaya mejorando. Y después lo vamos a tratar de decir una vez más, como él lo dice. Ahí va. You don't have to be perfect. Just real. ¿Lo escucharon? You don't have to be perfect. Just real. That's what he's saying. You don't have to be perfect. Just real. No tiene que ser perfecto, solamente que sea real. So, vamos a escuchar la segunda línea. Vamos a trabajar 2 líneas, vamos a escuchar y lo vamos a decir una vez más. Vamos, repite después de mí. I used to wait for timing, like love had to set the scene. Vamos a decirlo una vez más. I used to wait for timing, like love had to set the scene. Antes esperaba el momento perfecto, como si el amor tuviera que preparar el escenario. Eso es lo que está diciendo. Vamos a escuchar al artista. Presten atención. I used to wait for timing,
Like love had to set the scene. Una vez más. I used to wait for timing like love had to set the scene. Las próximas dos líneas vamos a ensayar ahora. Repite conmigo. Lights, silence, everything aligned. Lights, luces, silence, silencio, everything aligned, todo alineado. Just to mean something to me. Repeat after me, vamos. Just to mean something to me. Vamos a escuchar al artista, presten atención. Lights, silence, everything aligned just to mean something to me. Lights, silence, everything aligned just to mean something to me. Vamos a hacer las próximas dos líneas. Lee después de mí, vamos. But you show up in the ordinary. But you show up in the ordinary. And it still feels like a dream. But you showed up in the ordinary. And it still feels like a dream. No tienes que decirlo tan rápido, practica lento y después lo va diciendo lo más rápido posible. Vamos a escuchar al artista para ver cómo lo dice y después lo vamos a decir una vez más hasta que se vaya quedando en tu cerebro. You show up in the ordinary, and it still feels like a dream. Ve, de esta manera, escuchando la música una y otra vez, no te va a pasar esto que te pasa cuando estudia un libro, que estudia una frase, estudia gramática, pero se te olvida y necesita verla una y otra vez y otra vez. Y por más que estudie, tu cerebro lo que hace es que se sigue bloqueando y entiendo, pero no lo hablo y es que, y si lo digo mal, y si no me sale, me da vergüenza porque yo creo que estoy... Mira, todo eso tú lo vas a ir mejorando con esta mecánica. Todo lo que tienes que hacer es escuchar la canción una y otra vez. La primera vez lo hace, trata de entender el mensaje, lo que está diciendo, el significado en español. La segunda vez nada más la escucha y trata de agarrar las palabras lo más que pueda. Si tiene que resumir una vez más, lo hace y después escucha la canción, escucha la canción, escucha la canción hasta que tu cerebro vaya cogiendo y vaya reconociendo todas esas palabras. Y así cuando tú lo escuches, la entiendas. Y así cuando tú lo digas, sabes que le está diciendo bien porque esas palabras la he escuchado ya más de 15 veces en una canción. Las has escuchado más de 20 veces, más de 30 veces. O no vas a tener miedo de decirlo y eso te va a ayudar a quitar ese bloqueo mental que a veces no te deja hablar el idioma. Vamos con las próximas dos líneas. Repite después de mí. Like even in the chaos, vamos, like even in the chaos, you still make it easy to breathe. Like even in the chaos, you still make it easy to breathe. Vamos a decir una vez más, pero un poco más lento. Like even in the chaos, you still make it easy to breathe. Vamos a escuchar al artista, presten atención. Even in the chaos, you still make it easy to breathe. Dice, incluso en medio del caos, tú todavía haces que sea fácil respirar. Es lo que está diciendo, lo pueden ver aquí. ¿Vieron qué fácil es? Cuando tú ya tienes, cuando tú vas línea por línea, vas entendiendo la canción, el mensaje, lo que está diciendo. Y después lo que tienes que hacer es escuchar la canción una y otra vez y se te va a pegar, se te va a quedar en la mente. Vamos a leer las próximas dos líneas y después entraremos al coro. Vamos a escuchar. And I stopped trying to control it. And I stopped trying to control it. When I saw how good this goes when it's open. And I stopped trying to control it. When I saw how good this goes when it's open. Pero vamos a hacerlo un poquito más lento, vamos. And I stopped trying to control it when I saw how good this goes when it's open. Vamos a escuchar al artista, vamos a prestar atención para que nuestro oído vaya acostumbrándose y después lo vamos a decir una vez más. And I stopped trying to control it when I saw how good this goes when it's open. ¿Lo escucharon? And I stopped trying to control it when I saw how good this goes when it's open. So vamos a seguir practicando, mi gente. Lo que vamos a hacer ahora es la parte del
coro. Vamos a leer las primeras dos líneas y vamos a escuchar cómo el artista lo dice. Vamos, repite conmigo. I don't need perfect moments with you. I don't need perfect moments with you. No sunset scenes, no scripted truth. No sunset scenes, no scripted truth. Vamos a escuchar al artista, presta atención. I don't need perfect moments with you. No sunset scenes, no scripted truth. ¿Lo escucharon? And I don't need perfect moments with you. No sunset scenes, no scripted truth. No necesito momentos perfectos contigo, sin atardeceres perfectos ni verdades ensayadas. Eso es lo que está diciendo. So, vamos a escuchar, vamos a practicar las próximas dos líneas. Quédense conmigo ahí, vamos a ver. Even the messy feels like something new. Even the messy feels like something new. Even the messy feels like something new. I don't need perfect moments with you. I don't need perfect moments with you. Vamos a escucharlo como él lo dice, vamos a tratar de decirlo. Cuando él cante, tú puedes tratar de cantarlo también de la manera que él lo hace, no importa. Even in the mess, it feels like something new. I don't need perfect moments with you. ¿Lo escucharon? Bien sencillo, ¿verdad que sí? Es diferente cuando tú aprendes inglés con música, que tiene una melodía, tiene una historia, tiene un ritmo. Es algo que a ti te gusta cuando tú vas a una clase aburrida y estás ahí escuchando que realmente ni entiendes a veces la gramática que te están tratando de explicar. No descarto la gramática, es importante, especialmente en el ámbito profesional cuando tienes que escribir, es muy importante. Pero lo más importante es primero aprender a hablar, botar ese miedo, quitar ese desbloqueo de la mente y hablarlo. Después la gramática viene poco a poco. Todo va a caer en su lugar. So, vamos a tratar las próximas dos líneas. Dice, just, don't, just, you laughing, just as talking. Just, you laughing, just as talking. Even silence when we're walking. Vamos a escucharlo a ver cómo lo dice. Just you laughing, just us talking. Even silence when we're walking. Even silence when we're walking. That's the kind of love I choose. Vamos a decirlo más lento. Repite conmigo, vamos. That's the kind of love I choose. I don't need perfect moments with you. That's the kind of love I choose. I don't need perfect moments with you. Eso es lo que está diciendo. Vamos a escucharlo como él lo dice. Vamos a tratar de decirlo lo más parecido a como él lo dice, ¿ok? Y siempre practica conmigo. Después que yo lea, lee tú también para que tu pronunciación vaya mejorando. Vamos. That's the kind of love I choose. I don't need perfect moments with you. Ahí está. Y that's the kind of love I choose. I don't need perfect moment with you. So, lo que vamos a hacer ahora es, vamos a escuchar la canción desde el principio y vamos a tratar de ir juntamente con la canción, cantando con la canción, o vamos a prestar atención. Si todavía no puedes decirlo, presta atención a cómo él lo dice. Vamos a escuchar la canción, vamos. Vamos a buscar el principio aquí para empezar juntamente con la canción. Brum, brum, brum. Y aquí está. Be perfect, You don't have to be perfect. just real. Just real. I used to wait for time, like love had to set the scene. Lights, silence, everything aligned just to mean something to me. But you show up in the ordinary, and it still feels like a dream. Like even in the chaos, you still make it easy to breathe. And I stopped trying to control it when I saw how good this goes when it's open. I don't need perfect
perfect moments with you. No sunset scenes, no scripted truth. Even the mess, it feels like something new. I don't need perfect moments with you. Just you laughing, just us talking. Even silence when we're walking. That's the kind of love I choose. I don't need perfect moments with you. Ahí está, bien sencillo. Esta es la manera como vas a mejorar tu inglés, vas a mejorar tu pronunciación, vas a mejorar tu audición, vas a mejorar tu escritura y vas a mejorar tu lectura. Este es un método que me funcionó a mí, este es un método que le ha funcionado a muchas personas y te va a funcionar a ti, especialmente si te gusta mucho la música, porque todo lo que tienes que hacer es crear un catálogo de música y ensayar y escuchar una y otra vez y otra vez. Esto te va a ayudar muchísimo. Le voy a dejar como siempre el link de la canción en la descripción y el link de las letras en la descripción para que practiques. Puedes practicar con tu artista favorito, quien sea que sea. Solo tienes que hacer este método, buscar la letra, decirle a ChatGPT que te la rompa y practicarlo así. O puedes usar esta canción y las letras que voy a dejar en la descripción y practicar con eso. Practicar con esa. Así que ya ustedes saben, suscríbanse al canal, denle like, comenten y vamos a seguir practicando el inglés 10, 15 minutos al día. Esta es la sección número 4. Y ya ustedes saben, mi gente, esta es una manera bien divertida de aprender inglés. No la manera aburrida de tratar de aprender todas las palabras, todas las gramáticas, toda la pronunciación, que lo que hace es que a veces crea un bloqueo en nosotros. Ya ustedes saben, síganme para más. Hasta la próxima.